Timor laran tomak, no balu namkari iha rai-liur no rai-laran. Ha'u-nia respeitu no ha'u-nia konsiderasaun komisaun organizadora ne'ebé bele organiza ho di'ak ba Asembleia Estraordináriu ida-ne'e. Tanba ne'e mak ohin loron ami tuur iha ne'e hodi hato'o ba públiku katak Federasaun Taekwondo Timor-Leste halo Asembleia Estraordináriu ba Federasaun Taekwondo Timor-Leste nian iha dia 21 de outubro de 2025. Objetivu ba halo Asembleia Estraordinária ida-ne'e, tanba Estatutu Federasaun Taekwondo Timor-Leste fó kompeténsia másimu ba Konsellu Sintu Metan, tanba ne'e mak Konsellu Sintu Metan ho fundadór sira tuur hamutuk hodi deside katak tempu to'o ona tanba prezidente no federasaun, prezidente federasaun no sekretáriu jerál, inklui nia estrutura sira, nia mandatu remata tiha ona iha dia 27 de setembro de 2025. Maibé, komu estrutura liuhusi Konsellu Ezekutivu ou prezidente ou sekretáriu jerál, la iha inisiativa atu pronunsia data Asembleia Jerál, tanba ne'e mak Konsellu Sintu Metan tuir artigu 15 Estatutu Federasaun nian bele halo Asembleia Estraordináriu. Tanba Asembleia Jerál tenke prezidente federasaun mak pronunsia. I prezidente ho sekretáriu jerál mandatu remata tiha ona, maibé la iha inisiativa ida atu koopera ho fundadór sira, tanba ne'e mak fundadór iha inisiativa, iha objetivu atu bele halo Asembleia Estraordináriu ne'e hodi tau matan nafatin membrus tomak para bele hala'o nia atividade no hala'o nia treinamentu ho di'ak. Obrigadu. Karik oinsá ita-boot sira-nia haree durante mandatu estrutura atuál agora ne'e, durante sira-nia servisu? Durante sira-nia servisu, ha'u uluk ko'alia tiha ona katak balu di'ak, balun sorin la di'ak. Balun di'ak bele prodús nafatin atleta, balun la di'ak tanba la iha transparénsia, la iha konsiderasaun ba ami fundadór sira, no abandona dozan sira seluk, balun taka ona, balun la'o hakdasak, la iha apoiu, tanba ne'e mak, ida-ne'e mak parte frakeza ida husi federasaun sasán, estrutura sasán. Entaun, daudaun ne'e, husi estrutura marka prezensa hotu iha fatin ne'e ka lae? Konforme ha'u rona, katak komisaun organizadora ba Asembleia Estraordináriu fó ona konvite diretamente, maibé sira atu marka prezensa, la marka prezensa, ida-ne'e direitus fundamentais sira-nian. Atu hakarak koopera, lakohi koopera mós, Asembleia Estraordináriu la'o nafatin. Tanba ami konsege hasoru ona MJDAC, ko'alia, bolu tan estrutura ba ko'alia, loos hotu ona, entre estrutura ho fundadór sira mós enkontru hamutuk ona, tanba ne'e mak ohin loron bele selebra Asembleia Estraordináriu ne'e. Maibé se kuandu la mai, ne'e ita labele obriga ema tanba ne'e direitu fundamentál ema nian. Tuirmai iha reprezentante Dozan ho Kuluba, hodi deklarasaun. Obrigadu ba oportunidade. Ha'u hanesan fundadór da Federasaun Equatoriana Timor. Ne'e, ha'u reprezenta asosiasaun sira. Alende ne'e, reprezenta mós Dozan sira ne'ebé eziste iha mós iha Timor laran. Ami seidauk bele dehan asosiasaun munisípiu, maibé estrutura sesante, dehan sesante. Sira ignora tiha sira-nia devér morál hanesan ezekutivu, atu estabelese asosiasaun sira iha munisípiu. Ita hotu hatene katak Federasaun Taekwondo Timor-Leste ne'e hanesan federasaun, organizasaun desportu ida ne'ebé hetan atrai tebes husi simpátiku husi ita-nia sosiedade Timor em geral, juventude sira hotu. Tanba sira konsidera organizasaun ida ne'ebé maka alende halo treinamentu iha rai-laran, partisipa eventu iha nasionál, no mós iha internasionál, ne'ebé mak bele lori Timor ba iha mundu, bele hamoris Timor naran. Agora, ho simpatia boot ne'ebé maka ita-nia sosiedade Timor iha. Agora, iha problema uitoan iha ita-nia ezekutivu federasaun nian. Iha indísius forte, iha irregularidade, infrasoens lubuk ida ne'ebé mak sira komete. Ho ida-ne'e, maka fó biban ba iha Konsellu Sintu Metan, fundadór sira, konforme deskreve iha estatutu federasaun nian, Federasaun Taekwondo Timor-Leste, artigu 15, alínea primeiru, fó kompeténsia ba iha Konsellu Sintu Metan sira bele konvoka kongresu estraordináriu. Ho nune'e, objetivu atuál saida? Atu evita infrasaun ne'e kontinuidade ba futuru. Tanba federasaun, ema hotu hakarak, federasaun hakarak boot, inklui ami sira, asosiasaun munisípiu sira, Dozan sira hotu-hotu. Entaun objetivu ne'e mak ne'e, oinsá ita atu evita tiha irregularidade ne'e kontinuidade, oinsá ita bele haburas federasaun iha Timor laran tomak, oinsá ita bele eleva kualidade atleta sira-nian. Entaun, tanba ne'e mak ohin maun fundadór sira, reprezentante fundadór sira, Master Angel Polion, katak, sin, ne'e loos duni, obrigatoriamente, ita tenke halo konferénsia estraordináriu. Razaun tanba sá mak ita tenke halo. Bazeia ba indikasaun saida mak lori fundadór sira, lori Konsellu Sintu Metan sira, bazeia ba artigu 15 alínea 1, sira tenke halo konvokasaun ba iha kongresu estraordináriu ne'e. Iha baze fundamentu rua, ne'ebé mak deskreve iha artigu 18, alínea 1 ho alínea 2. No mós iha artigu 26, alínea 1. Iha artigu 18, alínea 1, nia hatete katak mandatu Komisaun Ezekutivu estruturalmente ba ezekutivu federasaun nian, ne'e apenas tinan 5 de'it. Signifika, bainhira hakarak tan asume, iha misaun hakarak asume tan knaar ne'e, knaar ezekutivu nian. Entaun, ó-nia mandatu termina, depois ó bele kandidata an fali. Harii ó-nia pakote, kompete legalmente. Tanba ó-nia mandatu termina tiha ona. Ne'e primeiru. Segundu, iha artigu 18, alínea B, parte segundu nian. Ezekutivu federasaun nian bele hapara automatikamente husi Konsellu Sintu Metan sira, fundadór sira, kuandu bainhira komete irregularidade ou infrasaun ruma. Por ezemplu, mala administrasaun. Tanba sá mak dehan mala administrasaun? Iha indísius forte, ne'e, ita-nia membru governu sira mós hatene. Uluk ami asosiasaun sira tinan rua kotuk ka, bainhira oitavu governu konstitusionál, iha Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Júlio Nocosílio Abrão. Iha Abrão ne'e, nia asume hela knaar hanesan Sekretáriu Estadu Juventude Desportu. Konvida asosiasaun munisípiu tun hotu. Ne'e tanba deteta hela irregularidade administrasaun, irregularidade kona-ba kontabilidade. Quer dizer, ita ko'alia kona-ba osan. Buat ne'e la urang-urang. Entaun, ita la konsege konvoka, halo konferénsia, kongresu estraordináriu. Entaun, fundadór sira, hamutuk ho asosiasaun sira, treinadór sira, sei halo ezersísiu para atu kaer toman didi'ak, para depois ita bele kaer moris, hodi bele hapara sira-nia mandatu sira. Ne'e primeiru. Segundu, indisiplinadu. Indisiplinadu ne'e engloba sasán lubuk ida iha laran. Por ezemplu, nia la kumpre nia mandatu. Ita imajina, mandatu termina tiha dia 27 de setembro de 2025. Inísiu nia mandatu, tomada pose dia 27 de setembro de 2020. Entaun, nia mandatu automatikamente termina iha dia 27 de setembro de 2025. Signifika kompleta tinan 5. Tinan 5 ne'e fulan 60 de'it. Se liu ona fulan 60 loron ida de'it, tama ona tinan ne'e. Ita konta hanesan ne'e, lójika matemátika hanesan ne'e. Ne'e ida. Ida fali tan mak ita ko'alia kona-ba indisiplina iha kontestu ida la estabelese asosiasaun sira munisípiu. Ne'e ignora tiha ona devér morál hanesan prezidente ou sekretáriu jerál asosiasaun atu kumpre ó-nia devér iha kongresu sira liubá. Ó-nia promesa sira iha kampaña. Ó la estabelese. Tanba ne'e mak ohin ami ezije para atu halo kongresu estraordináriu. Ita la tama iha kakutak, la tama lójika, bainhira mandatu termina tinan 5 ona. Ita la estabelese, la halo jestaun para estabelese asosiasaun munisípiu sira. Ita-nia mandatu termina tiha. Hafoin ita bá hasoru fali ministru, dehan fali atu be estabelese fó estende tan fulan 2 para atu estabelese kongresu, asembleia munisipál sira. Ha'u hanoin ne'e la lójika. La lójika. Tinan 5 ó la halo buat ida, ó labele estabelese. Mas ó husu fulan 2 atu estabelese, ne'e la'ós buat fasil. Ne'e la'ós labarik bá halo inskrisaun eskola, atu inskrisaun ó bá tama de'it. Ó tenke prepara nia prosedimentu legál sira, rejimentu sira. Oinsá mak ó bele bá estabelese asosiasaun munisípiu sira. Ne'e ita sente ne'e buat ida-ne'e estrañu. Estrañu, mas realmente akontese. Ne'e tapi nyata. Ne'e, entaun, ho base hirak ne'e mak ami sira ne'e, ha'u reprezenta asosiasaun, ha'u Bobonaro nian, iha ne'e iha reprezenta asosiasaun Covalima, iha Oekusi, iha Ainaro, iha dozan lubuk ida ne'ebé mak maioria iha ne'e. Ezije, hamriik ho firmeza, ami espresa, manifesta ami-nia prontude atu hamriik, mantein ami-nia pozisaun, iha fundadór, ou fileira fundadór, ou Konsellu Sentimental nian, ami ezije, tenke halo ohin dia 21 de setembro, dia 21 de outubro 2025. Ami ezije tenke halo ona kongresu estraordináriu. Para nune'e ita bele mellora kontinuidade servisu ezekutivu nian ba futuru. Ne'e ami hakarak. Atu hatete, atu klarifika ba públiku, katak ami sira iha ne'e la iha intensaun ruma. La iha intensaun ruma, karik ami tuur hamutuk ho sira, ami ko'alia hanesan ne'e be, oh, sira-ne'e fatin iha ona. Depois mandatu ezekutivu ida-ne'e hetan eleitu tiha, hetan pose tiha, sira-ne'e parese hetan benefísiu ona, ba estranjeiru, buat sira hotu. Ita la hanoin hanesan ne'e. Ita-nia pensamentu ne'e ida de'it. Ita hakarak federasaun ne'e la'o ba oin. Federasaun ne'e buras. Hanesan ohin ha'u hatete ne'e objetivu tanba sá ita halo kongresu estraordináriu ne'e. Hakarak haburas taekwondo Timor. Hakarak eleva kualidade atleta sira-nian. Além de kualidade, hakarak eleva kuantidade atleta sira-nian iha Timor laran tomak. Kuantidade atleta Timor laran ne'e, la'ós ita haree mak ne'e kuantidade barak ka lae, maibé ita mós haree kualidade atleta sira-nian. Kualidade atleta, kuantidade atleta iha munisípiu. Loke dozan sira, loke grupu, klube sira, munisípiu sira, para tanba bele habelar taekwondo ne'e Timor. Tanba ema maioria joven iha Timor laran simpatiza loos ba organizasaun desportivu ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak esklarese ba públiku, ba média, atu bele transmite informasaun sira-ne'e ho justu, para nune'e evita tiha ba buat ida be boatus ka entendimentu ne'ebé mak halo interpretasaun konforme versaun ida-ne'e. Maibé taekwondo ida de'it. Ita taekwondo ida de'it. Ita hakarak, ita-nia objetivu hakarak haburas taekwondo ba futuru ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak esklarese ba maun sira, ba públiku, ba atensaun tomak, ba la haluha ha'u atu hanoin profundu, gratidão. Obrigadu.